Николай Корнилов дьэ. Бобо тутан эрэр оо, олох аргааты көрө баһан таһаарда. Билигин төһүгэр өрө бырагы, оны тахаампытынан саҕалы. Дьэ, көрөн кэлбит Николай Корнилов. Оу, деді. Туруору күүс баас бар эбит уолга. Таһыгар, таһынан өрө таһааран улахан киһи бара турар. Николай Корнилов олох үчүгдүк көтөхтө. Билин дьэ уол төһө барар эбит. Давай, Николай, кытаат. Николай Николай баргытов! О, уол дьэ. Иван Иванов дьэ тааһын бобо тутан билигин барыаҕа. Ол курдук оҥостон кэлбит уол. Бу уол бэйэтин хана ол чэпчэкитик Уус Алданнартан саха мунугу барытын биир төрүттээбит дьоннор ол курдук оттон былы-былыгаттан майаҕаттан бэрт хараттан Уйбаан Бүлүүсэргэ тиийэ о уол саата дара наш туппакка барда О, көрөн кэлбинде. Иван Иванов түмүктүүр. Александр Васильев дьаттаан еще бардык баба тутан эрэр. Ол сарамалаах уол көрөн кэбин таай хайа баҕар өттүттэн кууһа илиитэ курдары бара сылдьар. Билигин де уол хаддара сиһэ сиһэ манныка уйуо да бар бу. Хада уол кырта Александр Васильев. Оҕо шүндүк көрбаан таарда. Уол үөрэ-үөрэ бар турарда. Александр Васильев иһин доҕотто. Уол араха барара болу. Сүүрэр сүүрбэт иккардынан уол хаама турда. Александр Васильев декиле! Уол барар да барар. Эйнитер Александр Васильев Билигин дьону сыыры дабайан таххыппын наада. Арый даҕаны сирбит арый. Сүүсүбэ киллээх тааһа Александр Васильев да хаамтаран эрэр доҕоттор. Александр Васильев биһиҥҥитэ. Дьэ уол ньоҕойдоһуон наада билигин. Маннык гынан биир Любомир Николаев дыгын оонньуутугар отучча метрин дьон турардаах адаан хаамтаран Александр Васильевич барар да барар. Темир Сыдыкбеков кэнниттэн этэрде сылдьар. Оһунньанар. Сылла хоруктаах сылдьар Александр Васильев биһиги дьер. Таһа ижаттаах уол эбит. А уол Көрө-көрөгү курдук публик диэги көрө-көрө бир үкүлү өтө тоото. Александр Васильев иһинитер. Сетте онтон лаппа таарда. Этэҥҥэ маннык хаамтаран бардаҕына сүүстэ метр чугаанча. Александр, давай, кытат! Дьэ, доҕор, Александр Васильев ол үчүгдүк үөмтэрэн хааман иһэр. Таан. О, метрин табайда Александр Васильев бэйэтигэр. Көрөн кэбиһин. Оны Александр Васильев 90 сыанан доҕоттор уонга. Былырыыҥҥы бу иннинээҕи таас дыгын килэ 118 килэтэ. Билигин бу 120 киэллээх тааһы уол олох эрэлээхтик баба тутта. Бу кураттыыбыт биир хаамый чэпчэки ыйааһыннаах. Уола уола уонна таас көтөҕүтүгэр ханна барар эбит. Анаабыртан кэлэн кураттааһыдьар. Уо атаҕар түстээх буолтах. Саха норуттарын спортивный оонньуутун кыһыл көмүс кыайыылаах оо хада тааспыт умса барах да Александр Васильев техникатын туһаныахха. Уол барар да барар. Уол да эмэ үөмтэрин төһөнү барар эбит. Александр Васильев 35 метртэ 30 метрини хаамта доҕоттор. Инник уһуннук үөмтэрбит киһини үөмэр көрө иликпит. Таас көтөҕүтүгэр. Уол да. 70 метрини, 100 метрини дабайда. Халқыы барар. Оу, сүүрбэттэн тахса метринэн да барда. Анаабыр представителигэр Дохсун ытыстаынан эйигин ийэтигэр Степан Васильев. Байбал Павлов көтөҕөн эрэр. Таа. Байбал Павлов дьэ таан баба тутта. Бу уолаттан айылҕаттан ус күштээх буол. Мас тардыһыыга 65 килоҕа утарыта олорон киирсиигэ барыларын да баһайар буолуохтаах аан дойдуга. Ол команда уолу ханнары киирэрдээннэр, туора хааманнар иһин кайытлааччылар. О, көрөн кимэнде, аргыйдык. Маҕаһыыҥҥа килиэп ыла баран иһэр киһи курдук дьэ хааман барда. Олус холкутук хааман дьэ аргыйдык. Быйыл Дыгын оонньууларыгар Таас Боотур эрэллээхтик чемпиондук аатын сүктэ. Таас көтөҕүтүгэр уонна Дыгын оонньууларыгар онтон Таас Боотур рекорда 205 метрэ 205 метрин олус улахан көрдөрүү хас сыл дьэ турар эбитий диэн. О, Байба, Павлов. Тааспыт сүүрэн хаалла. Төрдүнтэн тахха метринэн дьэ. Владимир Кириллин декилей, ыһытан хаатан берин доҕоттор. Ол тугура сүбэ ама ыйытар. Хайдах гынабын дии. Курун аһары күстүү иилиммит. Киһи быстытык наһаа күстүү иилиннэҕинэ удобнай оһох буолааччы. Блин, уол кура оһох сахалыы көтөҕөн эрэ хара күүһүнэн доҕоттор. Оо, хана уол. Өрө баһан таһаарар, блин, үчүгэйдик лаппыйар, ыксаабакка, өрө көтөҕөн. Өссө тутуохха наада, илиигин өссө урган биэрэ. Андара, миигитэ сүбэ ылар курдук көрөтөлөөн ылла уол. Дьэрэ, эйгэтигэр Владимир Кириллин Таатталуа. Оу. Дьэ, Владимир Кириллин оттон тура тиийдин. Түмүктүүр. Дуоҕа Боотур кыайыылааҕа буолар Бүлүү Боотур призера Сергей Протопопов эһиги ниэтигэр. Дьэ, уо харалааты көрө баһан таһаарда. Таһан Жө батык баба тутта. Дьэ, уо, сүүрэр хаамар икки ардынан, киэҥ киэҥник хардыылаан, эрэллээхтик бара турар. Бу былыргы боотурдар быһыылар таһаалара маннык буолуохтаах. Былыргы кинигэлэргэ көрдөххө, олоҥхо көрдөххө хаддар Ньургун Боотур маннык курдук быһыылаах таһаалаах ойуулаан көрдөрөллөр биһиги улуу худуоһунньуктарбыт. Уол дэбиэһимэтэ эрэллээхтик тиийэр. Уонна тобу Уол ыһыкта-ыһыкта, ол командалах бүтэн күүһүнэн тутта, тыын ыла олорор. Кэбиһил маннык олорон Вячеслав Дьяконов тааһын куоттаран кэбиспиттээх. Иккистээн адаан турбатаҕа. Араана буолар дэ, манна түһүлгэҕэ да. Да блин, Сергей Протопов кэнниттэн Тимир Садырбеков уонна Семен Акинешков арыаллыы ыйдаллар. О, о, о. Дара, Александр Васильева хитер эбит туох эбит Көрүөххэ хайда буолар. Тааһын хаамтаран эрэр. Да балаһынньа арый уустук оҕус Сергей Протопоповка. 6 метрне ылыах курдук уол. Я хаамар да хаама. Темир Сыдырбеков оттон билигин оҕолорго саха мунугу Хаҥаласка киэр оу Чалтон метрне барда Сергей Протопоповка тохсу ытыстаана. Олус ис туруктаах, сахалыы күүстээх киһи буолар Александр Ларионов. Бэйэтэ Амма эмиһэ, Амма образованиетын биир чаҕылхай ыччата. Александр Ларионов дьэ тааһын баба тутан, оп, хана. Тааспыт алларанан сүүрэн халла. Билиҥҥи Боотурда бары оннук таастарын кууһан барар репортер урут биһиги биир дойдулаахпыт Александр Аринкин тарбаҕынан барар этэ. Тааһын маннык кус куспакка тарбаҕынан тутан. Олох үчүгдүк хаамар, оо, хадыбылап хамсаанчык хамсаанчык курдук. Прогиб оҥорон эрэ киһи удун торттан көрдөххө доҕоттор. Олох түөһүгэр өрө анньан Жен Баатык ууран хаама турда. Онон Александр Ларионов хайдах курдук барарый? Оо, хада. Бэйэмэтэринэн баран тылгытан кэбистэ. Кэбээйи образованиетын дьэ чаҕылхай киһитэ буолар аҕа күрэҕин республика категориялаах кыайыылааҕа хапсаҕайдаһан тустууга уонна мас тардыһыытыгар Саха Республикатын спордун маастара билиҥҥи туругунан икки көрүҥ кэнниттэн үс миэстэҕэ таххан иһэр доҕоттор. Оҕолоох үчүгдүк баран иһэр. Хара таан олох бу кырдьаҕас бөрө кырдьаҕас бөрө олоппос курдук олорунан бистэ. Таан үчүгэй баанын дэбилиин өйүүр. Удобнай балаһанньаҕа тутар, ханна да ыксаабат. Онто Егор Данилов бу оҕолоох үчүгэй тутта. Бэйэнчэлээх Егор Данилов иһин иитэр доҕоттор. Егор Данилов дьэ барар да барар. Көрөк. Онон манта киһи үрүҥ түүн доҕоттор. Үрүҥ түүн эмэ олус интэриэһинэй программалар күүтэллэр. Егор Данилов дьэ хаамтарар. Бэйэмэтэрэн эттэҕин араа Егор Данилов үс үһү киириэн сөп. Егор Данилов дегелер бааргыто! Егор Данилов манна трибунаны уһуннарда. Егор Данилов оттон Кэбээйигэ Элбэхтэ аньыынан анньар киһи буолуохтаах араа. Кэбээйи хоба оу дэрэ. Отуттан тахха метрени, төрдүнчэ метра чугаһаата. Онон дьэ Егор Даниловка ытыктабыл, кэрэхсэбил уонна Егор Данилов курдук биһиги эдэрдэр убайбытын холобур оҥостоммут бэйэн чааспытыгар диэри маннык формалаах кырдьахпытын наадыйан биллэрэбит. Көрөн кэбиһин Егор да Мары судьялар кытта айаҕа хардарын бээлэрэ билбэккэлэрин ыгача киирэн барбыттар диэбит. Билин эме биир мүнөт ааста курдук хардара. Таас оттон бравоттан биир мүнөт аастаҕына бүттэ иэн буолар даҕаны хандар аяқ уонча мүнөт ылаалын да тааһа. Судьялар да харахтара хабар буолалар аяқ буолуохта. Дьэр аял, еще бадрите. О, бу Александр Аринкин, Марын этин арбутан тарбаҕынан барар дьэ. Аял Попов хандара тарбаҕынан баранар Александр биһиги уойбут Аринкин курдук. Ок. Еще баадык өрө баһан көтөҕөн быраҕан баҕан хабаарынар тааһын ая. Инник ыарахан буолуо ая. Биир курдук тааскын эргитиэххэ сөп. Атайаал бэйэтэ Өлүөхүмэттэн төрүттээх Саха Республикатын биир кырыһыбай айылҕалаах дьонно бар бу элбэх таас Өлүөхүмэҕэ. Таас арааһа талбыт таас. Дьэрэ. Айя! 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 Чэ маннык үөптэрэн бары хайа. Характырбытын көрдөрөр бэйэммитра. Его барар да барар. Тааһан араһанардан көтөҕөтөлүүр. Ая Попов диэкилээ! Андара эр дьоннор олох хаһытаабата барда. Кэрэ арда ыадьаллар. Айаалда бары барар барар баҕата наһаа күүстээх. Баҕа санаата. Дьэ уол барда. Оу, 30 метр. Чурапчы образованиета дьэ уолгутугар ыалдьан биэрин. Оны тараha бу образованиелар ыһыахтарыгар кыайбыт кыайбыт боотур тылы быһа дьэ хайҕанар буолуохтаах бэйэтин улууһугар. Оннуттан Образование хаамы күүстээх хотго саналла манта кэһэ. Пантелеймон барар да барар дэ. Саҕалаата хантара саһааны мас көтөҕөн иһэр киһи курдук. Тааспыт аллара сүүрүөн баҕарар бэйэтэ Пантелеймон Чурапчы арыылааҕа Чурапчыттан оттон Саха многоборьетыгар Иннокентий Федорович Макаров Дыгын оонньуутун үс төгүллээх кыайыылааҕа Петр Старостин Дыгын оонньуутун кыайыылааҕа уонна Байбал Друзьянов Дыгын оонньуутун хас төгүллээх призера бар. Онтон чурапчылар олус спортивнай улуус буолар. Тоҕус томторго быйылтан Байбал Дружанов дьиэтигэр уотугар эрэлээхтик бастаабыта. Иккис төгүлүн. Кини да биир дойдулааҕа Пантелеймон Борисов иһиниэтигэр таан индер дайда. Пантелеймон Борисов дьэмэ таан Үөмтэрэр. Аргыйдык барар. Бу. Ол команда Александр Васильев техниката олох ураты эбит аада оҕотто. Отучча метрини быһанник. Оу, Пантелеймон Борисов дьаһтааһыныытан мистэ. Хаҥалас улууһун Нөмүгү нэһилиэгиттэн төрүттээх. Бүгүн Дархан биир дойдулааҕа дьэ Владимир эһигин иитэрдэ тааһын көтөҕөн саҕалаата. Владимир Трофимов, оо, қада, оо. Таан олох грамотнайдык, олох чэпчэкитик уонна эрэллээхтик көтөҕөн хааман бара турда. 30 метрени эрэллээхтик да оо хада кэбис кэбис киһи улаханна хаамбат эбит доҕотто Аддара тааспыт дьэ доҕор Александр Васильев диэн мээх хаҥас уола олох олбоҕо дибит эбит манна бухатыырдары кытта тэҥҥэ ылан көрдөххө Бүгүнтэн Николай Николаев барар. Николай Николаев бу тааска Владимир Федоровы, Владимир Трофимовы кыайда даҕаны кини чөмпүйүөн үрдүк аатын сүгүөхтээх. Онон дьэ Владимир Трофимовка ыарахан оҕус задача. Николай Николаев 30 метрini лаппа эрэлээхтик иддиэн сөп диэн хаддара манна туораттан сыаналыыбыт, сабаҕалыыбыт. Дьэ доҕоор, Владимир Трофимов. Дэрэ, көрөн кэбий. Николай Николаев тааһын сыллыыр. Бастаабыт уол оттон мантан киһи убаһа бирииһинэн наҕараадаланыаҕа. Онно Николай Николаев Ото хара манныгыттан манна кини суруттарбытыгар элбэх киһи Николай бастыыр, Николай чемпионна сүбэбиттэн элбэх киһи сабаҕалаан туохтаах бу. Олус үчүгэйдик лаппа тутта Николай. Онно да билигин хааман саҕалыы. Николай Николаев оҕолор харалаатык тааһан боо тутан хааман барда. Сүүрэр хаамар иккатынан дьэ уол. Харалаатык бара турар. Оннуттан опыта даҕаны улахан эбэт. Балашита диги көрө-көрө тоҕо хаһытаабаккыт дии. Николай Николаевка дохсуотус таһынан хаһытаан-хаһытаан бери кыйын доҕотто. Дere Николай Николаев иһинитер олох арындатык баран иһэр. Биир тыынынан 6 метрға тиийді. Александр Васильев кэннэ ханна баар этэй диир о. Бу көрөн кэби. Николай Николаев. Иккистэн орман таары таан уонна дьэ бу оҕолох арыллаахтык. Образование хаалы күүстээх боотурун аадылаан кэбиэхэ. Николай Николаев ханна быраҕабын диэн ыйдара-ыйдара быраҕаары гынар уо. Таан топунда 100 метрага жарабыллар биһиги таас таар дьоннорбутугар чэпчэки оҥоруота. Көрөн кэбиһин Николай Николаев. Ардаахтык образование Боотура. Биһиги тиэрдэ быһыта. Николай Николаевы 90 сыһанан ардалаан кэбиһэххэй. Онон Николайтан кыратык биһи билин. Интервью ылыахпыт. Николай, интервью берер кых бар буолаахпыт. Аҕарда, оннуттан Николай ханна курат киһи аста, оннуттан бу образование боотура буолар, төһө ыараханынан кэллэйха. Барытын бу длибин. Абиһи хахалар буолуммут. Ыһыаҕа төһөрү тутуохтаахпыт. Биһи манна дьиҥ хахалыы итэҕэлбитин билэбит. Онон барытыгар улуу эхал, миэхэ дьыт сахам дьонугар бу ким кыахтаах, ким бэлэмнээх, ол кыайар ким эрэ спорт диэн аата спорт. Тохтор тахлааччы бары коллегаларым бары кыахтаахтар, шүйдер махтаах барыта. Николай, оннотон бу Бүлүү образование төрүлээбитин хаһыс сыла буолла? Оннотон хайдах үлэ-хамнас бара турар? Это мен бу күн уже Бүлүүтээҕи профессиональный медицинскэй колледжка үлэлээбитим бэһис сыла буолар. Оттон шүй, үлэ-хамнас шүй, ылыйдыбыт. Этэҥҥэ. Дьэрэ уолбутугар 30 тыһыынчалаах сертификат туттараллар. 90 ытыс тыаһа. Розничный бизнес управлениета салайааччына Валентина Рубеновна Михайлова уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһун офиһын салайааччыта Марфа Егоровна Моисеева. Уолбутугар 5 очколаах Николаев Николай Бүлүүуһа. Киниэхэ наҕарааданы тутуор Саха Республикатын үөрэҕин уонна наукатын министрэ Нюргуна Афанасьевна Соколова. Уолбут убаһаланна, өссө төгүл дохсуну тыстыанан эҕэрдэлээн биэриэххэйиҥ!